melakukan tindakan, saya akan melakukan pemeriksaan dulu, yaitu pemeriksaan pada orang yang pengambilan itu ya. Maaf ya Bu. Siapa bawa? Ibu, saya atur posisinya ya. Ibu saya bantu duduk. Ibu, untuk latihan nafas dalamnya, Ibu tarik nafas ya, lalu hembuskan lewat mulut ya. Bisa ya Ibu? Ibu mengerti? Ibu latihan dulu ya, supaya 3 kali. Bisa Ibu, saya bantu ya. Ibu bisa dan mengerti? Oke, baik. Silakan Ibu. Bagaimana Ibu, sudah bisa sendiri? Oke, baik. Kita langsung ke batuk efektifnya ya. Langsung saya ke batuk efektifnya ya. Jadi Ibu pada tarik nafas ketiga, Ibu itu keluarkan saja sekretnya di sini ya. Ibu buangnya di sini. Bisa Ibu pegang? Saya bantu lagi ya Ibu. Silakan Ibu. Prosedur tindakannya sudah saya lakukan. Nanti hasil pemeriksaannya saya akan berikan ke Ibu ya. Semoga membaik ya Ibu ya. Baik. Terima kasih atas kerjasamanya Ibu. Saya pamit dulu. Assalamualaikum Ibu. Assalamualaikum Pak Yanto. Selamat pagi. Baik Bapak, perkenalkan saya perawat Darmawati yang bertugas di rumah sakit ini. Dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Dari data teori yang saya baca, Bapak kesulitan bernafas ya. Oke baik Pak. Tujuan saya di sini itu untuk melakukan pemberian oksigen melalui alat nasal kami ya Pak ya. Baik Bapak, apakah Bapak bersedia? Baik Bapak, bersedia ya. Saya siapkan alatnya dulu ya. Baik Bapak, alatnya sudah siap. Selanjutnya saya akan melakukan prosedur tindakannya. Maaf ya Kak, saya pesan. Ini sih Bapak. Saya akan ke pelayanan. Saya akan melakukan.
Saya pasangkan puasa ya. Baik Bapak, saya atur untuk oksigen Bapak ya. Bagaimana Bapak, apakah sudah nyaman? Oke, baik ya Pak. Baik Bapak, tindakannya sudah saya lakukan. Setelah 30 menit ke depan saya akan kembali melihat kondisi Bapak. Terima kasih Bapak atas kerjasamanya. Saya pandangan ya. Selamat siang Bapak. Baik Bapak, sesuai janji saya tadi, saya akan kembali ke sini setelah 30 menit. Baik Bapak, apakah sudah dirasa nyaman? Oke, baik ya Pak. Selanjutnya saya akan membuka masakan ini Pak ya. Bila dirasa sudah nyaman. Permisi ya Pak. Siapa saya perbaiki dan diperiksa Oke, baik Bapak, tindakannya sudah saya lakukan. Baik Bapak, apakah ada pertanyaan? Baik, tidak ada ya Pak ya. Selanjutnya ya Pak, misalnya ada keperluan atau bantuan, Bapak bisa menghubungi saya di nurse. Terima kasih atas kerjasamanya ya Pak. Saya pamit dulu. Assalamualaikum Pak. dan juga akan selalu